Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih, kama yuhibbu rabbuna wa yardha. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ayuhal ikhwatal kiram, rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Alhamdulillah, nibak malam nyang berbahagia nyoe, Allah Azza wa Jal mantong geubri keupada geutanyoe keuseuhatan dan mantong geubri keupada geutanyoe keuseumpatan, sehingga seyogyanya bagi geutanyoe mandum untuk mensyukuri kenikmatan nyang sangat rayeuk nyang Allah Subhanahu wa Taala berikan keupada geutanyoe mandum. Nibak malam nyang berbahagia nyoe, lôn tuan ingin lôn sebutkan salah saboh sifeuet nyang geupeurintahkan lé Allah Subhanahu wa Taala keupada hamba-hamba. Peue teuma sifeuet nyan? Sifeuet kasih sayang, sifeuet geumaséh keupada makhluk Allah Subhanahu wa Taala. Sebagaimana ka lheueh tateupeue mandum, bahwasanya sidroe hamba apabila na sifeuet geumaséh di dalam até geuh nyan, maka keuhidupan nyoe akan membuat geuh nyan menjadi ureuëng-ureuëng nyang berguna bagi kaum muslimin. Sidroe ureuëng nyang memiliki sifeuet geumaséh dalam até geuh nyan, maka akan geudapati di dalam jih keuteunangan dan hal-hal nyang gét laén jih. Namun apabila sidroe ureuëng gadôh sifeuet nyang mulia nyoe dalam até, maka sunggoh takalon keugeusangan dan hal-hal nyang hana gét seulalu tanyoe alami. Nabi sallallahu alaihi wasallam geusebutkan lam saboh hadis bahwasanya sidroe ureuëng nyang memiliki sifeuet kasih sayang, nyan ureuëng nyan adalah ureuëng nyang geucintai lé Allah Subhanahu wa Taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Innama yarhamullah min ibadihir ruhama." Sungguhnya Allah Subhanahu wa Taala geusayangi ureuëng-ureuëng nyang memiliki sifeuet kasih sayang. Dalam hadis nyang laén, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Irhamu man fil ard, yarhamukum man fis sama." Rahmatilah, geumaséhlah keupada peue mantong nyang na di bumoe. Niscaya nyang na di langét nyan akan geukaséh ataukah geusayang keupada droeneuh. Makna jih peue? Soe mantong sidroe ureuëng nyang geukasihani, nyang na sifeuet kasih sayang keupada soe mantong nyang na di bumoe, maka Allah Subhanahu wa Taala akan geukasihi geuhnyan dan akan geusayang daripada hamba-hamba nyan. Meunyoe takalon dan tabaca dalam seujarah udeb panutan geutanyoe, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka akan tadapati bahwasanya Nabi adalah manusia nyang paleng sayang keupada manusia nyang laén. Nabi alaihi salatu wasallam geutunjukkan kiban sifeuet nyang geumiliki lé sidroe hamba Allah Azza wa Jalla nyang bertakwa. Kiban kasih sayang Nabi keupada umat, kiban kasih sayang Nabi sallallahu alaihi wasallam keupada hewan dan nyang laén jih. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam sayang geuh, geurahmati, meskipun na barokon daripada ureuëng-ureuëng nyang ditulak daripada dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi alaihi salatu wasallam teutap geuajak ureuëng jih untuk tamong dalam Islam. Sehingga disebutkan, jameun na sidroe ureuëng dari kalangan Yahudi. Yahudi nyoe sering bantu Nabi alaihi salatu wasallam. Nibak saboh keutika, Yahudi nyoe pih sakét, trok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keumudian geuduek toe-toe luwang ulée Yahudi nyan. Nabi alaihi salatu wasallam geukheun, "Neutamong lam Islam." Yahudi nyoe pun pih ikalon ateueh bapak jih. Geukheun lé bapak jih, "Taati Abul Qasim, taatlah kepada Abul Qasim." Neupatéh peue nyang geupeugah lé Abul Qasim. Maksud jih soe? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian itamong lam Islam, diucapkan, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Kemudian Nabi alaihi salatu wasallam geuteubiet dan geukheun, "Alhamdulillah, segala puji bagi Allah nyang ka geupeujiôh salah sidroe hamba daripada api neuraka." Ataukah Nabi alaihi salatu wasallam geukheun nyang seumisal jih. Nyoe inoe dalam riwayat nyang ka lheueh tanyoe sebutkan nyoe menunjukkan bu kiban kasih sayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada manusia. Dan Yahudi nyoe geuajak lé Nabi alaihi salatu wasallam untuk tamong dalam Islam. Kemudian juga kiban kasih sayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada manusia nyang laén nyang udeb bak masa nyan pada saat nyan. Trok idéh dari teumpat nyang jiôh. Na idéh saboh kaum nyang beunama Daus. Suku Daus, nyoe bahasa tanyoe inoe lah. Jadi, troklah salah sidroe ureuëng nyang geutamong Islam dari suku nyang beunama Tufail ibnu Amr Ad-Dausi radhiyallahu ta'ala anhu, nyang geujak meurumpok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan na pada saat nyan para sahabat nyang laén. Kemudian geukheun bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, sungguh ureuëng-ureuëng Daus nyan, gét nyan ingkar that keupada Droeneuh, ya Allah. Suku nyan ingkar that keupada Droeneuh, ya Allah." Geulakée doá bak Allah Subhanahu wa Taala meuancu. Maka pada saat nyan na sibagian ureuëng sampai geukheun, "Ka abéh, ka anco suku Daus." Namun, peue nyang geulakée lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Allah," Nabi jipeutunyok keupada suku Daus nyan dan didatangkan ureuëng nyan dalam keuadaan Islam. Teungoh disebutkan, lheueh nyan le daripada ureuëng-ureuëng nyang beurasal dari suku nyan nyang tamong dalam Islam. Nyoe Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ka geuajarkan keupada geutanyoe teuntang sifeuet rasa kasih sayang keupada hamba-hamba. Juga disebutkan dalam riwayat nyang laén, Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu geuh na mak geuh, dan mak geuh nyoe pada saat nyan mantong musyrik. Sabe geudakwahkan lé geuh nyan tamong lam Islam, "Wahai mak, neutinggalkan agama kekufuran." Namun mak geuh nyan teutap bersikeras han geutem tamong lam Islam. Suatu ketika, Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu geujak geuh nyan tamong lam Islam, dan mak geuh nyan geutulak, kemudian geuucapkan saboh ucapan teuntang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang membuat geuh nyan hana galak bak geudeungoe. Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu pada saat nyan geumo, geuklik geuh nyan. Karena mak geuh mantong berkubang di ateueh kekufuran, di ateueh kesyirikan. Dan sidroe aneuk hendaknya harus sedih ketika nyang ka geubri hidayah lé Allah lam keadaan keluarga mantong carut marut dan semisal jih, hendaklah beuleu-leu lakée berdoa bak Allah agar Allah Azza wa Jal geubri kepada ureuëng nyang hidayah. Terkadang inoe tanyoe taukur kebahagiaan dua ngon péng. Pak tanyoe ataukah mak tanyoe bergelimang dengan harta. Jadi, tanggap tanyoe, tanyoe adalah ureuëng nyang paleng hebat, tanyoe ureuëng paleng jroh, kon nyan. Meunyoe tanyoe mantong bergelimang dengan kemaksiatan dalam dunia itam dan semisal jih, maka nyan gohlom tadapati daripada kebahagiaan nyang hakiki. Sehingga Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu ketika geudeungoe jawaban mak geuh nyan dan geukheun saboh ucapan nyang hana galak geudeungoe geuh nyan teuntang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Abu Hurairah geujak dan geumo bak Nabi alaihi salatu wasallam, kemudian geupeugah, "Ya Rasulullah, mak lôn, lôn ajak tamong Islam, namun han geutem. Nibak uroe nyoe paih lôn ajak, ya Rasulullah, geukheun keupada droeneuh saboh ucapan nyang lôn hana galak lôn deungoe. Ya Rasulullah, neudoakan bak Allah Azza wa Jal agar Allah Subhanahu wa Taala geubri peutunyok keupada mak lôn." Nabi alaihi salatu wasallam geukalon kiban keusedihan Abu Hurairah radhiyallahu anh, mak geuh mantong bergelimang deungon desya dan semisal jih, geuh langsung geubuet jaroe bak Allah, "Ya Allah, neubri peutunyok keupada mak Abu Hurairah." Kemudian Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu geuwoe u rumoh, dan pada saat nyan pintoe meubuka bacut. Watée geujak Abu Hurairah geudeungoe su lé mak geukheun, "Wahai Abu Hurairah, neudong lé." Kemudian mak geuh nyan geumanoe, kemudian geusôk bajée, kemudian geupakée keurudong, kemudian geuteubiet. Hai aneuk lôn, bahwasanya jih lôn nibak uroe nyoe ka lôn bersaksi bahwasanya tidak ada ilah yang berhak diibadahi kecuali Allah dan Muhammad Rasulullah. Nyan ka geutamong lam Islam. Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu geujak lom bak Nabi alaihi salatu wasallam lam keuadaan geumo lom. Meunyoe bunoe geumo karena seudeh that-that. Mak geuh nyan mantong bergeliman dengan kesyirikan, inoe geumo terharu geuh karena peue jeuet, karena mak geuh nyan ka geutamong Islam dan nyan beutôi-beutôi sangat sayang keupada geumak geuh. Teuntèe nyoe tabayangkan kiban. Sidroe ureueng nyang beutôi-beutôi kasih sayang keupada mak nyang luar biasa geutamong Islam dan geuikuti peue nyang gobnyan ikuti, yaitu agama Allah Subhanahu wa Taala. Teuntèe nyoe merupakan saboh keunikmatan nyang sangat-sangat besar. Geujak lom bak Nabi alaihi salatu wasallam, kemudian kheun, "Ya Rasulullah, sungguh doa droeneuh ka geuteurimong lé Allah Azza wa Jal. Ya Rasulullah, neumeudoa bak Allah sigoe agar Allah Azza wa Jal geujadikan lôn dan dua ngon mak lôn geucintai lé ureueng-ureueng beriman, dan lôn pih geubi lé Allah Azza wa Jal agar lôn cintai daripada ureueng-ureueng nyang beriman." Sehingga Nabi alaihi salatu wasallam geumeudoa lom agar Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu dicintai lé ureueng-ureueng nyang beriman dan mak geuh nyan meunan cit dicintai lé ureueng-ureueng nyang beriman. Kemudian seubalik jih, Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu dan mak geuh nyan pih geucintai ureueng-ureueng nyang beriman. Nyang disebutkan lé Abu Hurairah radhiyallahu anh, tidaklah sidroe ureueng mukmin, ureueng-ureueng nyang beriman geukalon lôn ataukah geudeungoe tan lôn, kecuali ureueng nyan mencintai daripada lôn. Sehingga ikhwatal kiram rahimani wa rahimakumullahu jami'an, padit-padit boh riwayat nyang ka menjelaskan kepada geutanyoe bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka geuajarkan kepada geutanyoe tentang sifeut nyang mulia nyoe, yaitu sifeut kasih sayang, sifeut merahmati kepada hamba Allah Subhanahu wa Taala nyang laén. Maka alangkah bejatnya, alangkah bruknya terkadang sebagian manusia yang ingin memfitnah Islam dengan mengatakan bahwasanya Islam nyoe merupakan agama yang keras, agama Islam nyoe merupakan agama yang ekstrim dan yang semisal jih, yang diajarkan kekerasan dan yang lain jih, maka nyoe merupakan saboh kedustaan yang sangat-sangat besar. Dalam Islam nyan diajarkan kasih sayang yang sebeutôi jih kepada hamba Allah Subhanahu wa Taala. Sungguh dusta ureueng-ureueng kafé nyang ditudoh bahwasanya jih ureueng-ureueng Islam nyan merupakan ureueng nyang kreueh, ureueng nyang brok dan nyang semisal jih. Dalam Islam geuajarkan lé Allah Azza wa Jalla dan geuajarkan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang sifeut kasih sayang. Ayuhal ikhwatal kiram, rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Taulang lom tentang hadis Nabi alaihi salatu wasallam bunoe bacut. Nabi alaihi salatu wasallam geupeugah, "Irhamu man fil ard, yarhamukum man fis sama." Rahmatilah peue mantong nyang na di bumoe, maka niscaya engkau akan dirahmati lé nyang na di langét. Jadi, dalam hadis nyoe Nabi alaihi salatu wasallam sebutkan man fil ard. Man nyoe, meunyoe tabelajar ilmu nahu, nyang ikheun isim mausul. Isim mausul dalam kaidah usul fiqih nyan makna jih peue? Makna jih adalah keumuman. Jadi Nabi alaihi salatu wasallam dalam hadis nyoe geujelaskan kepada geutanyoe peue mantong nyang na di bumoe, maka tanyoe harus na kasih sayang kepada nyan. Peue keuh nyan binatang, ataukah tumbuhan, ataukah manusia. Jadi tanyoe harus beuna sifeut geumaséh kepada hamba Allah Subhanahu wa Taala nyang na inoe di muka bumoe. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka geuajarkan kepada geutanyoe tentang kiban hubungan sidroe hamba dengan binatang, geuajarkan dalam Islam tentang hak-hak binatang, kemudian geuajarkan dalam Islam tentang kiban tanyoe deungon binatang, bék tazalimi jih ataukah nyang seumisal jih. Nabi alaihi salatu wassalam geupeugah, "Idza dzabahtum fa ahsinu dzibhah." Apabila droen ingin menyembelih, kemudian menyembelihlah dengan cara nyang gét. Nyoe Nabi alaihi salatu wassalam geupeurunoe tanyoe sampai lam peukara menyembelih. Watée taseumeuleh dengan cara gét, bék sikin nyang ka meugeuratan, kemudian tacok manok meunan tasi nyang ka membuat jih sakét, ataukah dengan cara-cara nyang dilakukan lé ureuëng kafé, icok leumo ataukah icok kamé ipéh bak mitih kemudian maté. Dalam Islam nyang ka geuatô meunoe, apabila droen ingin menyembelih, maka menyembelihlah dengan nyang gét. Cok sikin meutajam, kemudian bék that tersiksa daripada binatang nyan. Kemudian juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geuajarkan kepada geutanyoe untuk bék menyakiti daripada binatang. Tapi Nabi alaihi salatu wasallam geularang al-kadzib. Kadzib nyan keutapel, gandu, pusu meunyoe basa tanyoe. Jadi terkadang namanya icok pusu, pusu-pusu cicém ataukah pusu daripada binatang-binatang laén. Maka nyang geularang lé Nabi sallallahu alaihi wasallam peue jeuet meunan, karena nyan hana mematikan musuh dan hana mendatangkan daripada hewan buruan. Nyang na pu patah igoe, buta mata dan laén jih. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geularang kepada geutanyoe daripada perkara nyoe. Peue hana tabaca kiban hadis Nabi alaihi salatu wasallam nyang menjelaskan na ureuëng sidroe tamong neuraka dalam keadaan pu, dalam keadaan geupeurah miong, kemudian hana geubi eumpeuen. Kemudian juga na ureuëng nyang peuzina, kemudian pernah dijak geuh nyan, kemudian geukalon na saboh asèe nyang karab maté. Teungoh puta-puta daripada sumur, maka itreun daripada peuzina nyoe, kemudian dicok ipatu jih iboh lam ie. Iboh ie kemudian ibi keu asèe nyan. Maka dikarenakan nyan Allah Subhanahu wa Taala geuampuni daripada dosa geuh nyan. Sehingga dalam Islam nyang ka geupeurunoe tanyoe tentang kiban hubungan tanyoe deungon makhluk nyang laén jih. Inoe terkadang sungguh tanyoe sangat-sangat menyedihkan. Na leumo lheueh miseue ipajoh bak kayèe tanyoe. Terkadang sebagian tanyoe kon tajak bak po tapeuingat, ipat payah neubayeue. Tapi terkadang tanyoe tacok peurang tatak leumo, maté leumo, ataukah patah pha leumo. Ataukah na manok miseue iék di rumoh tanyoe, terkadang nyang geulawa tapeupo yue, lheueh keunong geulawa nyan pane na manok maté teumpat. Seubeutôi jih, nyoe lagèe nyoe adalah peukara-peukara nyang hana geuajarkan. Apabila memang binatang nyan lagèe leumo, kaméng ataukah nyang laén jih daripada haiwan ternak dicok ataukah dipajoh daripada peue-peue nyang na bak tanyoe, ka tajak bak po talakèe bayeue. Bèk lah tajak tak leumo sampai patah pha-pha, bèk lah tajak tak sampai meubeukah sampai terkadang maté teumpat inan. Sehingga nyoe pu bertambah runyam daripada masalah jih. Kemudian juga dalam Islam, nyan tanyoe beuna daripada sifeuet kasih sayang kepada ureuëng malém dan kepada ureuëng nyang seulaén kon ureuëng malém. Jadi tanyoe bèk taanggap bahwa saja sifeuet geumaséh nyoe tanyoe bagi ureuëng-ureuëng nyang jroh mantong, bagi ureuëng-ureuëng nyang malém mantong. Nyoe ureuëng malém, nyan tanyoe payah tageumaséh ureuëng nyan, tajok peue nyang na. Adapun bagi kon ureuëng malém, nyan tanyoe hana meudapeureumeun pih, bahkan tahina dan nyang semisal jih. Dalam Islam nyan kon lagèe nyan. Dalam Islam, sifeuet geumaséh nyoe harôh tanyoe miliki dan tanyoe perhatikan kepada hamba-hamba Allah Subhanahu wa Taala nyang laén. Ureuëng kaya geumaséh kepada ureuëng gasien. Namun, sangat-sangat disayangkan terkadang sebagian geutanyoe sifeuet nyoe ka gadôh. Hana that lé taopen tentang keadaan-keadaan ureuëng nyang berada di sekitar geutanyoe. Dan nyoe merupakan, pada hakikat jih merupakan saboh hal nyang hana gét nyang na bak até-até tanyoe. Tanyoe sibuk tabahas peue tabloe singoh, moto peue, ho tajak traveling singoh dan semisal jih, peue tapajoh singoh. Namun, terkadang tanyoe cuek, hana meudapeureumeun pih kiban tetangga tanyoe peue ipajoh, kiban tetangga tanyoe, kiban singoh ibeulanja dan semisal jih, peue na péng dan semisal jih, hana meudapeureumeun pih tanyoe. Cuek. Teungoh disebutkan jameun na sidroe ureuëng trok lah bak salah sidroe ulama. Keumudian ureuëng nyan pun geukeutôk pintoe, geuteubiet lah ulama nyan. Ka geutanyong kiban peue na peureulée, maka geujaweueb lé ureuëng nyoe, "Lôn na utang lôn sekitar 400 dirham." Keumudian geukheun lé ulama nyan, "Neupreh saat, neupreh saat," geukheun. Geutamong ureuëng nyan dalam, keumudian geucok péng geujok lah keu ureuëng nyang teungoh teulilet utang nyan. Keumudian geuwoe ureuëng nyan. Geutamong lom ureuëng nyang jok péng nyan keunoe u rumoh nyan lam keuadaan geumo. Keumudian geukheun lé inong nyan, "Adak meudeh meunyoe hana péng bèk neujok bunoe." Jadi dipike lé ureuëng inong nyan bahwa saja nyang geumo kareuna hana péng, brat geuh, sehingga geujok, sehingga droe geuh meukarat lé nyan sampai payah geumo. Geukheun lé nyan, "Kon kareuna lôn jok péng nyan lôn mo, namun kareuna lôn tidak tahu menahu tentang keuadaan nyan. Padahai nyan na utang sekitar 400 dirham. Peue jeuet lôn hana lôn bi geuh nyan ataukah hana lôn tawarkan bantuan sampai geuh malée geuh nyan geujak bak lôn untuk geulakée daripada péng." Nyoe para ulama geutanyoe kiban geumaséh keupada ureuëng-ureuëng nyang na di sampéng nyan. Sehingga ikhwatal kiram rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Meunyoe bak tanyoe inoe cit, hana tanyoe peugah lé, meusti tanyoe na keuadaan nyang mapan, na daripada raseuki, trok ureuëng lagée nyan, "Hai neubi péng, at, leupah aneuëk lôn, ka deuk rumoh, hana peue pajoh pih, hana pih péng that. Pak aneuk jak sikula, sayang tahe-tahe ka 3 minggu, meuteupeue pajoh dan nyang na ié putéh mé rumoh. Terkadang sebagian geutanyoe, alah, sabe-sabe péng, sabe-sabe péng, sabe-sabe teuh, heuh, meusigoe tan. Subhanallah, ayyuhal ikhwatal kiram, rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Nyoe hanjeuet na bak até sidroe muslim. Sidroe muslim adalah ureuëng nyang geumaséh, ureuëng nyang menyayangi syedara geuh sebagaimana geuh geusayangi daripada diri droe geuh sendiri. Teuga meunyoe tabaca para ulama geutanyoe dari kalangan salafun saleh, ureuëng nyan adalah ureuëng nyang paleng geumaséh kepada manusia. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, sebagaimana disebutkan, geuhnyan jameun tieb uroe geujak bak saboh rumoh. Geukalon lah lé Umar bak saboh uroe, bahwasanya Abu Bakar sabe geutamong lam gubuk nyan. Keumudian geukheun lah lé Umar, peue geupeugah Abu Bakar nyoe. Sehingga lheueh geuwoe Abu Bakar, Umar pun geutamong. Keumudian geukalon na sidroe ureuëng inong inan lam keuadaan ka buta, keumudian hanjeuet beureugerak lom. Umar ingin beutanya, peue hubungan antara ureuëng inong nyoe dua ngon Abu Bakar. Geukheun teuk lé Umar, peue nyang geupeugah lé ureuëng nyan. Maka geupeugah, "Demi Allah, wahai aneuëk lôn, sunggoh lôn hana lôn teupeue peue nyang geupeugah lé ureuëng nyan. Tieb uroe geujak rumoh lôn, keumudian geupeugleh peue nyang peureulée, geupeugleh daripada rumoh lôn, keumudian geuboh makanan keu lôn, keumudian geubeurangkat tanpa geupeugah haba pih meusikrek." Geukheun lé Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, "Wahai Abu Bakar, sunggoh droeneuh ka neukeubah daripada peukeurjaan nyang sangat brat keupada khalifah seuteulah droeneuh." Meunan cit lom para sahabat nyang laén, Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu geunampakkan kiban rasa kasih sayang sesama muslim. Di saat na kaum muslimin nyang hana péng, di saat kaum muslimin nyang teungoh membutuhkan daripada bantuan, maka sidroe muslim harus membantu. Disebutkan bahwasanya Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu dengan Aslam, maula geuhnyan, geujaklah geukeulileng daripada kota Madinah. Nibak saboh uroe, nibak saboh malam, geujaklah bak saboh teumpat na tenda dari kulét. Keumudian na apui keue inan. Keumudian geupeutoe lé Umar, geubi saleuem, "Assalamualaikum." Maka geuseuôt lé ureuëng nyan, "Waalaikumsalam." Rupa jih sidroe ureuëng inong teungoh geutagun daripada makanan. Keumudian geujak lom, geutanyong lé Umar, "Peue jeuet aneuëk droeneuh iklik?" Maka geupeugah teuk ureuëng nyan diklik kareuna deuk jih. Jadi geupike lé Umar radhiyallahu ta'ala anhu bahwasanya dikeue bunoe makanan nyang geutagun. Keumudian geutanyong, "Nyoe peue mantong nyang neutagun?" Maka geupeugah teuk lé geuhnyan, "Nyoe adalah ié nyang lôn tagun. Lôn peugét lagée nyoe agar aneuëk lôn diim, jipike nyoe makanan." Maka geukheun lé ureuëng inong nyan, "Wallah baini wa baina Umar." Demi Allah, antara lôn dua ngon Umar na peukara. Maka geutanyong lé Umar, "Peue peukara teuma antara droeneuh ngon Umar?" Lam keuadaan ureuëng inong nyoe hana geutusoe bahwasanya nyoe Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu ikeue geuhnyan. Maka geukheun lé ureuëng inong nyoe, "Yatawalla amrana summa yaghfalu anna." Sunggoh Umar ka geupimpin kamoe, namun lalée keupada kamoe. Padahai Umar ikeue nyan. Maka keutika geudeungoe peue nyang geukheun lé ureuëng inong nyoe, Umar radhiyallahu ta'ala anhu pun geumo pada saat nyan. Lheueh geumo, geujaklah keudeh bak teumpat Baitul Mal kaum muslimin, keumudian geucok daripada makanan, keumudian geukheun bak budak nyan, ataukah geukheun bak mantan budak nyan, bak maula nyan meunoe Aslam, "Neupeuduek sigoe bak bahô lôn." Maka geukheun lah lé Aslam meunoe, "Neupeuduek bak bahô lôn, wahai Amirul Mukminin." Kheun lé Umar, "Peue keu droeneuh sanggob untuk neupikul daripada beban lôn di uroe kiamat? Peue keu droeneuh sanggob neupikul daripada dosa lôn di uroe kiamat?" Geukheun lé Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Keumudian geupeuék lah lé Umar bak bahu nyan, keumudian geumie lah bak ureuëng inong bunoe. Keumudian geumasak, lheueh masak geujok bak ureuëng inong bunoe, dan ureuëng inong geujok keu aneuëk, sehingga aneuëk nyan bunoe dimo diklik reuet that, meunjadi khém kareuna ka troe, keumudian teungeut. Geukheun lé ureuëng inong nyan bak Umar radhiyallahu ta'ala anhu, "Anta aula bi Umar bin Khattab radhiyallahu anhu." Engkau lebih mulia daripada Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Padahai nyang dikeue nyan adalah Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Sifeuet kasih sayang, ayyuhal ikhwatal kiram rahimani wa rahimakumullahu jami'an, harus tanyoe miliki mandum. Sehingga bék sagai-sagai tapeugadôh lam até tanyoe sifeuet nyang mulia nyoe. Inoe le takalon ureuëng-ureuëng gasien di sampéng rumoh tanyoe terkadang. Kadang sibagian ureuëng nyan hana geujeuet meulakée pih, geutheun deuk teukadang, hana meupajoh sapeue pih. Namun teukadang sibagian tanyoe cuek, hana meudapeureumeun pih, teukadang tanyoe gaji le atawa ka hana keumudahan geubri lé Allah Azza wa Jal. Meusaboh breuh, saboh sak breuh han tajok. Meusaboh limpeng boh manok han tajok keupada ureuëng nyang sampéng rumoh tanyoe. Seumoga Allah Subhanahu wa Taala geubri keupada geutanyoe sifeuet kasih sayang, agar tanyoe menjadi ureuëng-ureuëng nyang geusayang lé Allah Subhanahu wa Taala. Mungken inoe mantong nyang jeuet lôn tuan sampaikan nibak malam nyang berbahagia nyoe. Seumoga Allah Azza wa Jalla menjadikan tanyoe sebagai ureuëng-ureuëng nyang memiliki sifeuet kasih sayang, dan tabantu ureuëng-ureuëng gasien ataukah tabantu kaum muslimin nyang membutuhkan daripada pertolongan geutanyoe. Teungoh bék sagai-sagai tatôp mata keutika na daripada syedara-syedara geutanyoe nyang lakée bantuan keupada geutanyoe. Mungken inoe mantong. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.